Zina langa ndi Mayeso chikhadzo lakulandani kuchokera kuno kulilongwe. Komatu kuno komatayima amatipama delemene twakuimira ndi Paso Boti. Pano pa Majiga ndi malota president samembe zoti ayimayi komano khwimbiro mwe lasonkhana pano chakomera a president kuti ayime akumbutsa anthu amene watuza voti ya pa 16 September 2025. Bitis mwapendi tulankhani wathu amene tikuyenda naye limodzi tsiku la lero lino pa misonkhano imayima ya president. Bitis pano to a president khangati angowachingira pano kuti ayankhule anthu basi. Zona ndi malo amene sanali pa ndandanda wa malo amene Majiga ndithu wachiyeka budula. Sanali pa gulu lonena kuti ayimapo yayi komano kuona ndimene anthu adzadzira anthu abwera ochulukanso kuimbira wanthu ndi ochuluka ndithu nde a president akutanena kuti ayima kuti awathe kuwayankhula anthu amene asonkhana pano. Uthenga koma khautani kwenikweni mbali ya voti pa 16 September. Uthenga wake kwakukulu ndi wolimbikitsa anthu kuti adzaponye voti pa 16 September. Ayi adzaponye ende anayamikira kunena kuti anthu akunoko makamaka dera la kumudzi wa Lilongwe ambiri analembetsa komano afotokozera kuti kulembetsako kuli apo sikukhala kwa phindu kwenikweni ngati anthu asadzatulukanso maunyinji ku tsiku lodzavota kuti adzavote popeza mphamvu yawo ili mu voti yawo imene adzaponye tsiku limenelo. Ndi manambala ndi akumawapempha kuti mukama pa 16 September pakadzafika bwerani mudzavote nde ndikupeta anthu wanso ali ndi chidwi chofuna kuona mtsogoleri wawo komanso amangodutsa ulendo ongopitirira kuti kokakasiya trading center komano panopo padzadza anthu ndithu ochuluka omwe afuna kuona ndi kumva azimene mtsogoleri wawakonzera. Takumbutse amene pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC chituzi momene mukuona pa MBC TV ndipita galimoto za president kufika tu pano pa Majiga Trading Center komwetu ndi kwa senior chief kabudula komwetu a president sama episode ayima pano komano kuimbira anthu mwaliri pano ndi mutilankhule pano mutikumbutse tikudziwa kale za chisankho cha pa 16 September koma zina zimene sakudziwa bwino bwino makati nthawi paja votera idasintha mokuvota kuyamba Cisco loko mpana Cisco kuyamba mama wa Cisco loko kulekera folokolo madzulo zina mwa izo zimene amakumbutsa president anthu zimenezo komanso kwauza zazitukuko zosiyanasiyana kuphatizapo misewu ya madera ngati kuno kwa kabudula kuno tadusa kuja kundaula uja kudzala nyamfundi ku Mozambique uko kose kuti toka za misewu imene kuti panali ndongoso kuti misewu imeneyi ikonzedwe ndipo ili mbudget zonsezi ndithu kuti ntchito za misewu paja kuno kwakulu kuno madera kumidzi kulilongwe ndiye kwagona ulimi kudyetsa dziko lonse la Malawi ndi kuno choncho ndi misewuso ndiyofunika kwambiri pa ntchito za ulimi misewu ndiyofunika kwambiri zanga Beatrice pa ntchito za ulimi. Zonadi misewu ndiyofunika kwambiri ngati dera la kuno kumalimidwa kwambiri anthu ambiri amadalira mbewu zosiyanasiyana ntedza chimanga ndi zinthu zochuluka ndi misewu ndiyofunika kwambiri ndi chifukwa chakenso mu fotokoza kwa president pa ulendo umene akumatsindika unena kuti ikakhala nkhani ya misewu tikonza zifopeza zilikale pa ndandanda oti akufunika kuti awakonzere anthu akunokowa kuti ziwathandizire pa chitukuko nchifukwa awape mphanso kuti atakwakupira president bona kale mina misewu imene akonza kale madera osandziko muno akupereka chithunzithunzi cha misewu imene ili kale mtawuni kuti kukokota konza kale ndipo misewu ndiyolimba so inu yonso kunoko musataye mtima ndi uthenga waukulu umene a president awanyamulira anthu akunoko kuti zimene tinalonjeza tikonza ndipo mukhale odekha chifukwa tikufuna kuti akufuna kuti akamanga zitukuko zimene zikhale kuti zipindulire mibado ochuluka imene ikubwera msogolo. Anakamba kuti kumanga zinthu zolimba osangoti amba kumanga kuno pamufika kumapetoko mbali inayi zamba kutha nzofuna bwanji kumanga zinthu zolimba kuti mibado yatsogolo zapindule nawonso. Zimene zimathandizira chifukwa ndi tsogolo kumanga chinthu choti chithapa mpano ndiye kuti sinapindule popeza amakhala kuti mwina palowa ndalama zambiri zimene zamangira chitukuko zicha choncho kumanga zinthu zoti zolimba zimathandiza kwambiri kuti mibado ibwere ikubwera mtsogolo idzathe kupindula makamaka pa nkhani za malonda ndi zina zotero zimene zimathandiza anthu amakamaka pa chitukuko cha dziko ndi zinthu zabwino kwambiri pano panthu ndi Beatrice ndathokoza kwambiri tikhaso limodzi ndine mulembe wamkulu wa chipani cha MCP a president kuti amatayima pano pa Majiga pano ayi ndithu koma wanthu angonena kuti ife Chakwera atingowaona tikudziwa kuti akuyenda mtunda wautali koma tingowaona nkhope tifuna tiwaone tiwasangalire chifukwa chake muona kuti kaulendo stop yake yoti koma kungoti basi angopereka moni ife tiunena kuti sikunokoka mukudziwa kuti kuja kumpoto zinali chimodzimodzi paliponse wanthu ndi chigawo cha pakati pano zangofika pa chinde zafika ponena kuti ali mwana agwiritse kukhala timati thopera wanthu anthu ngati mchenga
osawerenga. Komaliza kwambiri kuti sakati mafumu akuzindikira tsopano kumaona kuti chitukuko ndi ichi ndipo akulankhula mwalimba mtima kuti chitukuko ndi chimenechi. Tatsindikira mafumu kalimene zofika bwanji mafumu azigwe chilo limodzi ndi boma kuti chitukuko chipite patsogolo mdziko muno. Mfumu ya nzeru imafuna dera lake lizipita patsogolo. Mfumu ya nzeru imadziwa kuti kuli ndale ndi kuli chitukuko. Tsono mafumu auona zimene Chakwera wachita chifukwa tikamati CDF ija yalowa m'midzi paliponse ndipo chaka ndi chaka ikuperekedwa zitukuko mafumu akuziona. Akuona tsogolo mwa Chakwera. Ndiye kuti olo mpite kandi ku Nsanje, ku Chikwawa, kandi ku Mulanje, ku Thyolo, ku Dowa, ku Kalonga, ku Lumpi, dziko lonse la Malawi. Anthu akuona kuti ayi koma president koma uyu kupita soda lina limene tuphungu wake adadusa kale kulibe bisa naye. Tatsindikira zofika bwanji mina mwa uyakulesa mupeza sokataka mene. Tingonena atumomveka bwino kuti ku Central Region kuno enawa tiwalandira adziyenda pakuti ndi democracy imalola wanthu azichita zimene akufuna. Koma kunoko tidatseka kale kuno kwa kongeresi kuno adzamvutika adzangoyenda koma palibe chimene angatolepo kuno kwa Chakwera. Kuno tidatseka koma ndifoti democracy imalola kuti aliyense ayende akwantayenda amazawo Amalawi adatsekuka maso kuti president koma Chakwera unakhazisa kwa bisai huko zofika bwanji zimenezi chitukuko kali chimenechi. Magetsi amathandiza kuti wanthu kumudzi miyoyo ipite patsogolo, chuma cha dziko chipite patsogolo. Amathandizanso kuti Amalawi azigwira ntchito zina zimene mota apite ku town adzipangira kumudzi komweko. Thandize ngakhale nkhani ya uthirira kumudzi kuli majenereta wena mapampu ena ofunika magetsi. Sindikati pamaliza paja voti tukuyambira sisikoko malira foko madzulo Amalawi atumizira zero. Voti nthawi idasintha kale timayamba 6 kulekezanso 6 koma pano tuyamba 6 koloko kulekeza 4 koloko. Nde Septemba 4 koloko dzuwa limakhalira pamwamba ndiye anthu azata ndipitabe nthawi yatha. Amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda nawonso kulankhulapo kuti president angoyima pano mwadzidzidzi kuti ayankhule ndi anthu amene asonkhana pano. Choncho pakati pano president kufika pano pa Majiga Trading Center kwa Senior Chief Kabudula kuti alankhule ndi anthu mongo mwadzidzidzi chabe kuti president akwera galimoto yawo imene ili pa ndipiti komano angotsekula mwapapaja amati sunroof kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano pa Majiga Trading Center. Choncho ndiye president kuyimika manja awo mwamba kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano. Ndikuyimira wanthu lomwe lili pano pa Majiga kuti ayankhule ndi anthu amene asonkhana pano. Apa president ayima ndithu kuti ayankhule. Natokoza chifukwa mwanikazira panjira koma ndili okondwa kwambiri kuti kuno kwa gogo gogo amene akhala kudandaula nthawi yonseyi lero msewu uno uli pa mndandanda kontrakta wapezeka kale kuti ndikuwa Telekupa 16 Septemba mwezi wa mawawo mukanika upota mdalembetsa mukapota ndinangati mukapota
Palikilo uchurutsa kekamdiwa nga. Kubatseni ngoni lele. Osa iwala tiene aliyensa kauze mzake. Chifuatane na kale kulinyani samlegera munda. Chikukukodaya mbachi tipititse batsogolo ndi mphamvu tsopano. Abuyako dalitseni nonse zikomo. President wa dziko lino Dr. Makatha Chakwera mwaje kulankhulatu pano pa Majiga Trading Center pomwetu anangoyima mwadzidzidzi kuti ayankhule kwa kuimbira anthu lomwetu inasonkhana pano kwasiyo chifika budula koma watsimikizira kuti ntchito yonse imeneyi ayi zabwinobwino kale tikupitirizenso kupezani pa Kasiya Trading Center tikhale modzi tandenu planta. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo. It's your boy, Mangazi mafiru awaditsa malado zogololo nyesimira wali bongololo balibe soka yikira tikubira chitsogolo emusipingi boma ajakwela ndi boma tambala wakuda boma wali bongololo emusipingi boma ajakwela ndi boma tambala wakuda boma wali bongololo kufuna chitukuko chipitirire mise wipitirire makuliji walimba pitirire achinyamata miyoyo isinje chitukuko chipitirire za umoyo zipitirire za mapuziro zipitirire za ulimi wabamwamba amafotera Chakwera nidolo achakwera nidolo amafotera Chakwera nidolo achakwera nidolo amafotera Chakwera nidolo achakwera nidolo amafotera Chakwera nidolo Chakwera nidolo amafotera Chakwera nidolo achakwera nidolo amafotera Chakwera nidolo achakwera nidolo. ino amene mukuonera kanema nthawi ino inetu ndine na chilongo LCD ndipo tu program yake ndiyo mwija ya zapaphata. Lero tili mbomba la Chikwawa kunotu tapeza Samala Moyo Band yomwe iwowa amayimba ulimba. Kunotu ndi kwa TM Ngowe koma ndi mmudzi mwa Khungubwe pomwe ndithu tapeza makosana amenewa amene ndithu akuimba mbandi imeneyi ndipo otsogolera bandi imeneyi ndi Mr. Office Kamalizeni. Akuti tu bandi imeneyi namba 1993 ndiye tikufuna kuti muone kuti kodi jive ya lero iyenda motani kuno kwa Khungubwe. Ndiye ndifuna kuti niyo ndife tikhale limodzi pamene tikujiva mprogram imeneyi ya zapaphata. Ndilinso ndi makolo anga apa amene tijivire limodzi amene wanditu mungoona amangira mipango mchuno ngati mende chitira ine pano gule alipo makosana iyambeni dasi.
Zomwe